Дерий дошлар. Буъ кхача. Еда. Маькх — хлеб. Маькх я — хлеб. Маькх чӀегалг — кусок хлеба. Маькх чӀегалг я — кусок хлеба. Даьтта — масло. Даьтта да — масло. Шур — молоко. Шур я — молоко. Шекар — сахар. Шекар да — сахар. Хьоар — мука. Хьоар да — мука. Нахча — сыр. Нахча я — сыр. Налх — сливочное масло. Налх ба — сливочное масло. КӀолд — творог. КӀолд я — творог. Йита шур — кислое молоко. Йита шур я — кислое молоко. Худар — каша. Худар да — каша.